Hanya halam chukpiri nong na an blogo tini khabla se sande te tini khabla tong thongma din hingke ang tini church o thangnai ke tabuk baji tongo la 7:05 rok hingka ke sindo tini buirong pana ke 7:30 to 8:30 na hingke 8:30 simi ke sini worship na amon bagano time bo belai mane ganai tongkha hingke ang tabuk paigirnai gija thanani nong tongdi ani lagyo Haike ang tuko ba kita bo hingga ang sama koro kirim rok pului bekna rok khali thangse hingga ang tabo gida sanan bagai pai kya hingga ang tabo gida sanan pai kya nang na thangai phunong sinai tabo ang pai kya hingga ang tabo gida o thangai yang di matang king ang sakat ini ada satu kan malu ada kan sih yang suya naik hancur tu. Bone sini lunch tini ke macha le ya Haike ang tau kisan bari o thangnai gnai ke tabuk baji tongo 3:30 rok wngkha ke ani sobai motor tongkhani khana tabuk sobai kisan ani gnai Mora mogram kai mene asa sabe ko ge dendaron ke ase tongma ke chino no gana dendar sada tongma oro ang thoka sari mani te ang kai mene as tongkha sabai ro jabra tangiri kana ang makira makaran tongo angko chorai bani basla phaye
bomno makan fusanai hingke bini khoboti pho abukhe phandok tori to ma gi lama ni chikon tete kai masebo kheto muya phanya thampro manmani mo tamro kaji tong hakna asaya ko kitabuk ang obai kisin fatani bios narangi arno ponga sujawa iya sujawa hanke orong kanke makan tongkho tongo buyora kike dok thongo hanke sengbo wa shu ke kulab rok thanglayo orong photo shoot khai kanke bisibak no yango mang berai la jota sanganke photo shoot dok thung kanke o uplugo kanke to abo to sini nok ang thanglai asuk satong tong ko boge sini tawar bate kabo tam ni tar line phai mane abo o norong nugui tong na ani uplung na bera tamo abong kanke sini musuk nok songor sini musrok to na ta tabo kanke amang kanke sosawo miskinan bang miskinan ang tabuk ani sobayo miskirina naitongo hoko thachonga ama miskitui family boke bin sobayo himiri tiro ani ro kheri yang ang tabu rena hanai bini ro namase anu kutung mani bo tangi epro mero mana tok epro mani kahai ke khane ma tungsuka amang ke sapkhy tong bari sabia mane miskiri tong ke ang woro ba kan do hingke ang nogo thangsinai sari ni tuk je ko karem no kering ke hingke okai sing moslang hingke ang ani jethi koto soron tubi kai phimani uskango thansho kisa ka kisa ngom bu kisa genai yang ni khagleya yang ni munje ban he da bai ko tabo mu kisa sinai